Dar 8 minute 2 a lo inri ta a. Vawizana ei guest ding Pu Zaituokung, Hmar hla sak thiem senior, ei ti ding senior tak ei ti ding, vawizan hin a hun ei hang hni angin vawizan hun ṭha ei hang pek hi lawm ei hang ti a. Thlirtuhai zawna khawm ni sien la, comment a hai hang pein, zawna hai hang pek ni sien la chun hla sak, hla khawm ei sak tir ding a na, hla in dit hai chu request thei a ni ti kha itik lai khawma ei hang hril ni sien la. A hung lut ta. To ro aw. Cabin si ro aw. Aw, to ro aw, pu. Awle kha. An lang thei naw ding, pu. A hla ta lo. Hla ta lo, pu. Ei live aw. A hun am? Awle, awle. A ṭha khan. Selfie stick hmang la maw? Ka tir ka hung la ta la. I kut an ṭhing ngat ngat. A ṭha e. Ṭha? A fe hmel tho am? Awle, awle, a ṭha, a ṭha, pu kha khan. Aw, a ṭha ti tu pu. Pu, ṭawngin ring deu pek ro aw, na kawr hi set deu ta a. Keini ruo a sur bawk kan veng a. Awle. Kan ta ro. Awle, pu ka ṭawng a hriet thei am aw? An ring metin ṭawng ro aw. Awle. An la zuk in, an la setting vel a, lo hang nghak pan pan ei ti aw, thlirtuhai. Ei ruol. Aw, ei hriet thei naw pu. An nu na pek cheu kha khawlai mi si. Earpiece si ke ka ta chu than. A khum chi ku kha. Khum tir ro. An ṭawng hriet thei naw ni kha. Nulna, nulna, earpiece hung la ro. Headphone ni kha. Ei live zing an ta. Ri indoi deu ta ro aw. Ri indoi ro, te ṭawng ṭawng indoi deu. Ri hau indoi deu ta ro, ei live zing an ta. Ka ṭawng i hriet fie thei naw pu. To ro. Awle. Kan ṭawng ro tuin ti ro. Ṭawng ta khan. Awle, ka ṭawng hriet fie thei am? Aw, ka hriet ta khan chu. Awle. Vawizan hun ṭha tak ei hang hmu nawk a hi. An chang ta kha. Ei pu, i ṭhen ta ding chun ei pa. I senior ti ngai ti Hmar hla sak thiem a ding chun senior pawl tak a ni ta. Hi vawizan hin hun ṭha tak a mi hang pek hi lawmum ka ti a. A hmasa takin ei pu chunga ka lawmthu ka lang hril ni raw se. Le hang fe pei ta, hun hmasa taka self introduction ei hang nei ding a na. I umna khuo le chun nau iengzam i nei ta a, ti ang vel maw, self introduction hril dingin hun tuhin ei hang pek che a nih, pu. Aw, kei hi, tuta ka umna hi, Manipur, Churachandpur, Rengkaia um ka na. Chun ka kum hi kum 74 kan ta a, Nau nuhmei panga le nau pasal pakhat ka nei a. Ka nau pasal chu upa tak a na, kum 2010 khan mual a mi liemsan ta, chatuon ram mi lo fesan ta. Tuhin nau nuhmei panga ka nei a. Ka tuhai khawm an tlangval an nunghak an ta e. A ṭha e, lawm a um. Network kha tiangin duthusam in a fie zo rak naw hui a, amiruokchu fe pei ta. A hung fie pei ding a ngai. Annawleh Pu, love song hi i lo sak tak hlak a nia. Video hi iengzam YouTube-a hin i lo kap kai hman ta reng reng? Hla iengzat chiem i sak ti i mi hril pek thei dim aw? Hla lem hi chu, sai hla hi chu ka lo sak rawn ve tak khawp el a. Amiruokchu kei tak hin chu YouTube-a hin ka kap kai naw a. Mi lo ṭhahnem lo ngaipuituhaiin an lo kap kai a. Iemani zat ka hla hai chu YouTube-a hin iemani zat a um. Iengzat reng reng am i lo sak suok ta reng reng i mi hril pek thei dim aw Pu? Sai hla ka sak po hi chu a tam tak khawp el a. A cassette-a ei siem lai khan cassette pali vel chu ka lo release ve ta maw. A tu va, tu laia a motion picture an ti ang hi chu kei ka thaw bek naw a. Annawleh, hang fe nawk pei ta Pu, i hla sak ṭan kum i mi hril pek thei dim aw? Hla sak hi naupang chi tia i ṭan amanih, annawleh tlangval huna i ṭan maw? I hla sak ṭan kum kha ei hang hriet nuom bawk a. Ka hla sak kum hi chu mipui laia ka ngir a, hla ka sak kum hi chu 1967, paruk bawr vel khan mipui lai hla ka sak ṭan a. Ka tlangval sung khan chu gospel tieng pang choir hi ka ṭhuoi hlak a. Sai hla ruok hi chu nau nunghak nau tlangval ka nei hnunga ka sak chau a nih. Awle, lawm um de aw. Chu, tuta ei thu zuk ngaithlak a, ei guest artist a inthawkin a tlangval hun sung po po Pathien ram ta dingin kawng iengkima hma a hang lak a. Nau nuhmei, a nuhmei hung nei a, nau a hung nei zo hnunga, nau hung nei zo hnunga love song sai hla hi a hung sak ṭan a nih ti ei hang hriet a. A ṭha, ieng po khawm ni sien la, lawm a um hrim hrim a nih. Annawleh Pu, love song hi, iem ei ti ding, love song ei sak a hin Pathien le eini kawngkar hi a buoi ni hriet ve am, nangma chan a inthawk, nangma a inthawkin maw? Aw. Keima inthawk chun chu sai hla sak hi Pathien le kara chu ka ta dingin buoina a um naw a. A san chu mihriemin, Pathienin mihriem a siem hi Eden huon a inthawk khan Adam a sie a, chu ṭhangpuitu ding chun nuhmei Evi a sie pek a. Chu nuhmei le pasal chu inhmangai dingin Pathienin a siem a. Chu hmangaina hla chu ka sak el a na, Pathien thua chu an kalna umin ka hriet ṭhak nawh. A ṭha e, lawm a um taluo kha kha. Nangma tieng panga an kal naw zie ei hang ngaithlak a, ei hang hriet a. Mi ṭhen tam tak chun an kal an lo ti el thei, amiruokchu mani a innghat a nih ka lo ti ve hlak a. Mani a anni tieng panga iengkhawm Pathien le kawngkar a buoi naw chun a buoina umin ka hriet naw a. A san chu sai hla love song ei ti a, hung sak suok naw inla ei hnam ta ding khawm a. Iem ei ti ding, hmasawnna pakhat ve a na, hla hai po po hi. Lawm um ei hang ti hle a nih. Annawleh Pu, hla hi iengzam phuok lo nei ve hrim hrim ta am aw ti chu ei hang question. Hla hi, sai hla chu pali vel chu ka lo phuok ta. Amiruokchu kei an hla phuok hi, kei hin pakhat pahni vel char ka sak a. Chun Haflong-a Jedidia Zote khan ka hla phuok pakhat a mi hung hni a, ka pek a. Lungrunpui di ti kha ka pek a. A sak ṭhak khawp el a, ka duthusam ang takin a hung sak a. Ka lawm bek bek a chunga khan. Chun Ken ka sak chu pahni vel chu ka sak kei a hla phuok hi. Chun tuhin ka hla phuok la sak dawk ṭhak lo Sai hla pakhat a um a. Chu chu ei la sak tiem hai nan ni hi chun an sak dingin ka phal zing a nih. A ṭha. Lawm a um a ni chu, hla sak ding tuhin, vawizana ei guest artist hla a phuok a nei zing a, a sak nuomtuhai chun, iengtik lai khawmin nei sak thei a nih ti kha ei hang hriet ding a, ei hang hriet bang nawk a ti a. A thaw le Pu Hmardiengpuia, hla sak hi i la tum ve hrim hrim am aw? Iemani tia a hmun le zir a ṭul dan i zir chun ka la sak tho a maw. Amiruokchu, chuong lawm lawm chun kan bawl ka bek bek naw a. Ni khat lai khawm khan MLA ei nei thar Pu Sanglur Saidana ka sanghaiin MLA tlingna ei lawm dingin ta bawng an that an hmang ko a. Ka khan an mi phut a, ka la sak el a. Amiruokchu a hranpa takin ṭhalaihai ang chun la sakin kan bawl bek bek ta nawh. A ṭha. Lawm um a le thlirtuhai, i ṭawng hi ei hriet fie thei am aw, ei guest artist vawizana ei pu ṭawng hi hriet fie thei am aw? Net a hrat naw a, ka ṭhang mumal thei naw a nih. Kei chu a kar le ka hriet, a kar le ka hriet naw hi a tam a. A thlirtuhai ei, iengtin am, comment reng reng an la, lawm leng a ta ei lo hriet thei vawng am. Le han next question ang fe nawk ei tih. Hla i phuok chu nuhmei i nei hma amanih, i nei hnung amanih, chu chu ei hang hriet nuom bawk a, Pu. I hla phuok hi, nuhmei ka nei hnung, reng reng, nuhmei ka nei hnung. Hla pali lo phuok ve. Aw, nuhmei ka nei hnung, nau nunghak nau tlangval ka nei hnunga ka phuok a ni deu vawng a nih. Aw le. A ṭha chu chu hla chu ei hang ngaithlak nuom ding a na, a hmasa tieng maw. Guitar i umpui chun i mi sak lawm um hle a tih. Vawizana thlirtuhai ei lo hriet ding tuta hla ei hang sak tir ding hi ei pu, ei guest artist in a phuok ngei. Hla ei hang sak pek ding a na. Lo hang ngai seng dingin ei hang infiel a nih. Ni raw se, lawm um. Hi hla hi nau nunghak, nau tlangval ka nei hnunga. Tlangval laia ei nun hluihai ka mangin ei hang hmu a maw. Ka mangin ka hmu a. Ka tawn mang dan ka siem a nih. Lawm um. Zan lungmawl tawn mang ti nih. Aw, le. Hi lo chang ta le, ka lo pawm vawng vawng. Hai ang ṭhangin zan mu, tu reng man that ngei. Ka bui, ka pu, ka thaw, ka thaw, ka thaw. Hai mawi lo chang hi. Tu thim te lo, ka ngai mang ti. A mun le chang an dang. Ai kum na. Chin kum la mang le din. Mawi si. Ka mang lungmawl la be. Ina zawl pal tul vung, ul ba til thei chang si, lunglen di tu in zawl ngei a ti. Ngai vung vung ngei aw. Lui lo chang ta hnung. Sut rawh hi. Sut rawh hi. hai mawi lo chang. Sut pek rawh. Ka lak insang met a ka zo naw deu a nih. Aw le, aw, lawmum hrim hrim a nih pu. Kum tam tak hnunga hla lang sak thei dam kha ei lawm khawp el a. Hi vawizana ei hung thawna san tak chu ei pu hi anni hai a hmalakna zara hieng chen hi hla tieng panga ei fe a nih ti hi hre zingin, chun ei pu, kum tam tak hnung khawma hieng hla hai, hla dam an lang sak pek hi lawmum ei ti khawp el a. Rihau kha a tam bak lai kuala khan pu. Aw, vawizan ruo sura an ri tui tui a nih. Aw le, aw le, poina, poina. Aw, ruo sur lei a nih ti kha ei lo hang hriet thiem ding thlirtuhai. Lawmum ei ti tak zet a nih, hieng ang hun ṭha ei hang hmu thei hi. Hi vawizan a ṭhen ta ding ei pa, a ṭhen ta ding ei pu. Hun ṭha tak ei hang hmu hi ei lawm hle a. Chun zawna hung siem nuomtuhai ta ding khawma comment box a um a. Ei hriet nuomhai indon thei zing a nih ti kha a hmasan ei lang suklang nawk na sien la. Chun hla i sak lai po po a lungril tawk tak hla a um ngei hang beisei a. Maw pu. Chu chu i hla sak lai po po a i lungril tawk tak hla si mi hril pek thei dim aw. Hril thei ka ti aw. Ka lungril tawk vek vek pakhat chu Ka pawm lai di nek khawmin nang ka ngai che ti hla kha maw. A san chu ka lungril a tawkna san chu an hming le an nina chu hril nawng ka ta. Ka ruolpa, ka rawlpa pa na maw. A nuhmei kha pasal dang laka a lo che suol leiin maw. Kum 5 vel an inṭhe a. Taka chun nuhmei dang nei ding khan ama khawm a lungril kha an siem a. Taka chun kan leng ta ngei kan hel a. Ṭhuoi ding kan ti zan tak khan ka ruolpa nuhmei a lo chang suol nu chu an ina hungin a nu a pa kuoma khan a bawkkhup a, an ke bula bawkkhupin, mi suol ka nih, ka suol a nih, mi ngaidam ro ti khan ngaidam a hung inhni a. Chu zan takin ka ruolpa le chun nunghak kan leng a. A pate kha kohran upa na, a pa khawm kohran upa. Taka chun a pate khan kei a mi hung ko dawk a. Ei ruolpa va ko dawk rawh, a ti a, ka va ko dawk a. Taka chun an ina chun kan fe ta a, a lo che suol nu khawm an ina lo um ta. Taka chun Pathien hmingin mi ngaidam ro, ka suol a nih, ka suol ka sim a nih, a ti a. Tan ka ruolpa chu a lungril a na tho, ngaidam ka ti, a nuom naw tieng deu a nih. Amiruokchu a nu le a pahai, kohran ṭhuoitu, kohran upa an ni khan. Hi i nuhmei chu a lo chang suol ngei. Amiruokchu ka suol ka sim, mi ngaidam ro a ti a. Keini i nu i pa i pate hai chun mi suol simna nana chu kan ngaidam a nih, ei mi ngaidan a ti a. Taka chun ama khom nu le pa haiin in ngaidam chun ka ngaidam ni raw se a ti a. Taka chun kan in tieng khan ka room-a kan lut a. Kei ieng lai khom guitar kawl hlak kan leiin. Taka chun hla siem ei tih a hung ti a. A le bul hung ṭan rawh ka ti a. Ama khan nun hlui mual liem hnung kan dawn kir che chun ka ngaina che dawn lu ru ka hung zuol. Ka ngaina che dawn lu ru ka hung zuol. Dawn tam i suk thei vawng vawng ngei ti kha a hung ziek dawk a. Taka chun a chorus a thu nawna khan Bawite, Bawite, ka ngai em che ti kha kan hung siem a. Chun a chang hnina kha a siem a. Taka chun a chang thumna ding hi teh a ti a. Ka pawm lai di nek khomin nang ka ngai che ti kha kei khan ka hung ziek nawk a. Ana iem a na ka pawm lai di nek khomin nang ka ngai che zuk tina san chu a ti a. Ama khan, to rawh, i pawm lai di chu a che suol nu hi i pawm lai di na. Tu vai leng nu hi i pawm lai di a che suol nu nekin i ngai lem kan nawm ka ti khan. An dik ka lo ni a hung ti a maw. Kha kha mi tam takin cassette ka siem a voi khatna khan ka khum a nih, ka record a nih chu. Mi tam tak khan question an mi pek reng a. Ana pawm lai di neka ngai lem nei thei che ti, i va le rawm de aw dam an mi ti a. Kha kha a um dan, a fe dan an hriet naw leia kha an mi ti na. Amiruokchu mi tam tak, nupui, papui tam takin kha la kha. I lai chu, i vang i hung sak a vang dik sar sar de aw. Ka pawm lai di neka ka hmangai lem chun um an naw. Amiruokchu kan innei ta naw a ti hi a tam tak hi an lo um a ni chu. Chuleiin pawm lai di nek khoma ngai lem nei, khawvelin ei lo va tam awm de aw ti dam ka lungril a hung um a. Ka lungril kha a them khawp el a. Ka hla sak lai ka lungril them pawl tak a nih. A ṭha e, lawm a um e, tuta hla ei hang ngaithlak, hla thu ei hang ngaithlak a ṭha. Tulai chu hang hril ta mei mei la, tu khom ei sawiselna, tu khom ei sawisel, ei demna ni loin, hla hai hi ei hung siem vel mei mei a. Ngaituo tak tak a, ril tak tak a lut nek hmanin ei lungrila um um ei hang ziek el hlak khan a. Amiruokchu tuta ei guest artist in hung ti kha, anni hun lai chu thu tak vawng, thu tak um ta sa. Kha taka inthoka story lak suoka ziek suok hlak an ni leiin a hring thei bik a. Tuta ka pawm lai di nek khoma nang ka ngai che ti, hotupa, artist Lalbiklienin a sak kha ning a ta maw pu. An naw? Hmasa tak chun ken ka sak an. Aw, nangin i sak maw? A ṭha, chu nakie. Aw, a nia. Ka ngaithlak nawk ka hang nuom a. Ka nia maw? Aw. A dawta khan Lalbiklien maw? Upa Lalbiklienin a hnunga hung sak ti raw. A ṭha ni, lawm um em tia. Aw, i rang kana ka hit song pakhat a na, i sak nuom a le sak rawh ka tia sak a nih. Aw le, aw le. A ṭha taluo, a thu um dan hai, a thu fe dan hai ei hang hriet a, lawm um ei hang ti khawp el. Thil sui chet chet a, hla lo ziek suok hlak an ni leiin ei hang ngaisang bik a, vawizana ei hla thu chang hung hril khom kha a ṭha hle a nih ti kha ei lo hang hriet dinga ei le zuk hril zau met ni raw se. An naw le pu, nangni hla sak hun lai khan mipuihaiin an chawimawi tawk che in in hriet ve am aw? Keini hla sak lai khan chu Hla saktuhai function ni khuo amanih, thil thaw ni khuo amanih, mipui ko khawmna ding ang chauha ngaina hi an mi nei niin ka hriet a. Chuleiin inchawisangna kha chu a um naw niin ka hriet. Annawleh kha lai hun nek khan tu laia ei fe dan hai maw, iengtin am i hmu dan reng reng tu laia ei artist hai hi ei chawisang tawkin i hriet am? Annawleh nangni generation hun laia mi ang deu khan ei la fe niin i hriet ve am? Aw, tu lai ei hla sak hai khawm hi kei ka hmu dan chun ei chawisang tawk naw a, ei chawimawi tawk naw niin ka hriet a. Chu lai chu hnam dang hai ei phak nawna niin ka hriet a maw. Inchawimawi tawn, in back up tawn hi ei bakin ka hriet. Annawleh Pu, Hmar nauhai hi hla tieng panga hi neka ei inṭhang hrat thei dan ding lampui i hriet ngei ei hang beisei a. Chuonghai chu i mi hang hril pek thei chun lawm ngawt a tih. Aw. Ei hla saktuhai hi neka hma ei sawn theina ding chun, a thiem naw deu ei ti hai khawm, a thiem deu ei ti hai khawm, thei tawp chawina mipui hin back up in chawimawi inla, chu chun hma ei sawn ka ring a. In back up na hi ei tlasam bek bekin ka hriet a. Chu lai chu ei hnufuolna niin ka hriet. Lawm um. Annawleh Hmar nauhai hi hla saka fak zawng hi ei thaw thei ti maw, eini sung hin a bikin hang ti ngei ti, hla saka fak zawng hi nanga inthawkin hang ti bik inla, tu lai ṭhangtharhai ta ding hin te fak zawng hi an thei tak tak dim, hla sak thiemhai ta ding hin? Tu chena ei ngirhmuna chu hla saka fak zawngna ding hin chu eini hnama ding chun a la thei naw niin ka hriet a. Acha. A lawm um taluo. Thlirtuhai, ei hang hriet seng, ei hang ring a. Ei hnam, tuta ei guest artist ei pu in a hung ti kha, ei inchawimawitu zo naw em emin a la lang zing a, tu chena ei ngirhmuna khawm hin. Chuleiin hma ei sawn theina ding chun, hla sak thiem ei tia ei artist hai hi ei dawm sangna ding chun, ei ṭhangruol a, ei hlut sak a poimaw hle a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Chun, ei hang hril chun a sawt pei ding a na, kei nek hmanin, vawizana ei guest artist in hril rawn lem sien la, ei hang ti leiin, hun kha chen kha kei ka hang lak thei ni sien la. Chun tuta ei hung thaw ding chu comment box hung shout out phawt ei tih. Pu Zaituo Kung, hieng anga kum upat hnunga hla sak la thiem hi ka ngaisang tak zet che a nih. Hun le ni hai her liem pei a ti hla kha hung sak tir rawh aw. Aw, hun a um chun, Hun le ni hai inher liem pei a ti hla kha ei hang sak ta ding a nih. Hun a la um chun nakie ta dingin hang sie ngei tih. Lawm a um. Ka phur nasa a nih aw. Aw, question hung pe ro aw. Question kha in nuom nuom in dawn thei a nih. Dawn Kir La ti hla ka request deu a. Thiem thei maw? Chun hriet thiem upat tieng an ta. Upat tieng an ta chu nakie hla in sak tir a chu a la puk ka ngal thei a na. A ṭha, in hla request hai hi a rengin in sak tir zo naw khawmin, Hun le ni hai inher liem pei a ti kha kem ka dit bek bek a, nakie le in sak tir nawk ding a nih. Pu Zaituo Kung chu khawsawt a va um de aw. Aw, question khawm hung pe ro aw, a fe, a fe. A fe e. Question khawm in dawn nuom hai, in dawn thei zing. Aw, a fe, lawm a um. Ka sin mak sinin ka hung inchawm lut mak el, hotupa, i mi welcome ṭhat naw chun ka lungawi naw hle a ti, RP Zote kan welcome che. Chun question ei hriet nuom hai, ei pu, ei hung indawn thei zing a nih ti kha ei hang hriet ding ni raw se. A fe taluo. Ka ngaisang em em pu. A ṭha, hung lut pei lo, a fe chu in ṭawng ka hriet thei nawh. Nakie khan chu kan ṭawng a fe rak naw, a va hang ṭha thei de aw. Lawm in um, lawm in um. Aw, sak tir pei ding a tawp chen kha lo thlir char char ro aw. Ka ngaisang vei che le pu, ka phone ngat ka lung a se, ka phone copy. A phone a ching thei rak naw ning a ti. Ka lo insan pu mel an ta pu lungril chu a phak ka nuom hle a nih. Na ke suksawl ta lo pal ei lau um. Aw, in suksawl pal ta lo in lau um a chu hla pakhat chu ei lan sak tir ding a nih aw. A la thiem khawp el, na ke ta hla sak kha an lo ngai ve a. A la thiem hle an ti. Ngaisang in um khawp el e, hotupa khawm a fel ta lo, ngaisang che kan lawm cheu. Question hung pe ro, question. Hotupa hun le ni hai an her liem pei a ti hla kha hung sak tir ro. Request a tam a, hun le ni hai an her liem pei a ti hla kha i la sak thei ti aw pu. Ei sak tir el ding ni naw ni. Ni sak ka ti. I ṭawng ka zuk fir, aw, lawm um, lawm um. Aw, hung sak ka ti, hung sak ka ti. Chang hni chen vel chau a tawp chen sak naw khawm a pu. Thiem vawng vawng e. Kum tam tak, kum 75 maw Pu Tinthang? 74. Tui khawm dawn rawh poi. 74. Tui khawm dawn rawh, tui khawm. Sawl ding a nih. Kum 74 an ta chu. A rawl puk ka ngel hla ei lang ngaithlak kha lawmum ei hang ti hle a. A chunga nasa takin ei lawm a nih ti chu ei lang suklang nawk a sien la. Annawleh Pu, i vanglai huna khan solfa hi i lo thiem ngei ka beisei a. San chu ṭhalai ṭhuoitu dam, choir conduct dam i lo ni a. Solfa hi ieng chen am i phak reng reng i mi hang hril pek thei dim aw? Aw, solfa intermediate chen ka zo a maw. Intermediate chen ka zo. Hello. Aw. I hriet thei am aw? Tuta ka zawna kha ka hriet ṭhak naw a. Tuhin hung repeat nawk ta Pu, voi khat char tuta ka zawn. Aw, solfa hi intermediate chen ka zo. Aw, intermediate chen ko chu. Choir conductor hai dam i lo ṭhang ti thu ka lang hriet a. Choir conductor a ṭhang thei ding chu solfa thiem kha ka beisei phawt che a. Ka hang indon chut che a. Hi intermediate chen i lo hang zo a nih ti ka hriet lawmum taluo. An solfa thiem hin, entirna dingin nang hla sak tieng pang khan a ṭhangpui che in i hriet ve am Pu? I solfa thiemna zar khan hla sak. Solfa hriet chun chu hla tieng pang hla sak tu ta ding chu solfa hriet kha a lo ṭul khawp el a. A san chu music le iengkim an hung rem khan timing a hung ngai a. Solfa hriet khan chu timing kha ei buoi ta naw phawt a. Chun a ri phe dan ding khawm kha ei hung buoi naw a. Solfa hriet chu a lo ṭul khawp el hla sak ding chun. Hello. Awle, awle. Aw, ka hriet Pu. Aw. Aw, hriet an naw? Aw, ka hriet. Hla sak ding chun solfa chu ei mani rawh aw. Aw. Hello. Chu thu chu ei hang hriet nuom tak a nih a maw. A san chu tulai ṭhangthar tam tak hla sak thiem an tam. Amiruokchu solfa tieng pang hi ei lo hlak hnuoi deu leiin, ei ti ang khawmin, an ti ang khawmin an thiem thei naw ti inla, an dik el dim. Tuta ei ngaithlak ang khan ei guest a inthawkin solfa thiem chu, solfa khan a lo ṭhuoi hle a nih ti kha chieng takin ei hang hriet a. Lawmum ei ti hle a nih, ṭhangthar hai ta dinga i hriet ding poimaw tak a nih tuta ei hung hril kha Pu, a lawmum taluo. Nakie ta comment ei phak ngat chin kha ka la zuk khat tum a nih, lungril a phak ngat chu e. Awle. Va ṭha de aw, ei net hi ti angin a fuk fak rak naw a, ei lo hang hriet thiem ding ni sien la. A fel zak zak hi ti, a fel zak zak hi ti, lawmum taluo. Ehe, in lo ṭan ta maw, committee kan nei leiin tuhin ka hung lut thei chi a nih. A ṭha, kan lawm lut zing cheu, an hnu naw khawp el. In mi maksan an ta kei chu. An kuo zing. Aw, network lei khawm ning a ta, hung lut nawk pei inla. A hla sak chu lungsiet a um ta lo e. Kona ke ta kha i upat, an lo en ngam rak ta naw ning a tih. Upat tieng hnunga ta, hla i hang insak tir kha. An lo lunginsiet deu che ning a tih. En ngam a um rak ta naw an ti el a nih. Ka hung lut chi a nih. Chu lai zinga khawm chun kum 74 lai zing khawma hi hla puk kakin perkhuong le an hang sak pek kha entawn tlak tak a nih ti kha ei hriet ding ni sien la. Hi vawizana ei guest artist hi. Thangthar hla sak hai khawm hin ama tieng peia hung upa deu deu ei ta, ei hla sak pei naw chang a la hung um el thei. Amiruokchu vawizana ei guest artist pu, ei pu hi entawn tlak tak a nih ti ei hriet a. Hla sak thiem hai khan entawn seng ro. Tar hnung khawma hla an sak thei a nih ti kha tik lai khawma ei hang hriet ding ni sien la. A kum ei indawn ta maw, i lo indawn naw a ni chun a kum kha ka hriet nuom aw. Vawizana ei guest artist hi Pu Zaitu Kung hi kum 74 fe lai mek a nih. Kum 74 fe lai mek a nih ti kha ei lo hang hriet ding a. Ka ṭap a suok hi hla hin chu thu a nei inthuk a nih. Nakie ta hla i hung sak kha ka ṭap a suok lo ti chu. A thiem de aw, ka ngai em em che a ni el a nih. Thiem em em de aw, khawsawt um ta lo. Pu Zaitu Kung ka zuk hmu chu ka lawm de aw, tuta hla lem hi chu khawsawt um zuol. Hieng hin thaw lem ei tih, i hla hai hi kha chena comment box-a hang sau ro, ni sien la nakie lo hang sau ro. Out nawk ding ni a ta. I hla phuok hai reng reng kha tuta hang zawna ding hi chu a lo intak met khawma ei hang hriet thiem ding ni sien la. A nangin i lungril taka, a naw le i ziek suok amanih, mi ta dinga i ziek amanih ti kha ei hang hriet nuom bawk a. Maw pu, nakie ta hla pali ka ziek dawk i ti hai kha. I hla ziek dawkna san ha mi hang hril pek thei ding maw, tawi ti tiin pali i ziek suok hai kha. Aw. Pakhatna chu ka phuok hmasa tak chu Nunhlui Mangṭha ti a nih a. Ka tleirawl laia ka lo leng ve nunghak kha ka mangin ka hmu a. Chutaka chu zing khaw hung var a, vai ri ka khan ka lungrila hung inlang kha ka ziek zar zar a, thluk le khan a suok nghal a. Chuong anga ka siem a nih a. Chun nakie va ka ti kha chu ka mang hla ka siem a na. Chun pakhat ruok chu nuthlawi ngaina hla. Chu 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 a nuthlawi khawma ka va ngai khawm an chuong nawh. Amiruokchu ei Hmar hla hin, ei Hmar hin nuthlawi hi sie hnuoina tak ei neiin ka hriet a. Chuong Western tieng sap hai khun chu nuthlawi hi an sie hnuoi chuong naw a, nunghak khan va sie sa, an va ngaisang chuong naw a. Chuleiin a thlawi ngaina hla ei nei naw em ka ti a, ka siem a, chu chu a um a. Chun pakhat chu nakie va ka ruolpa ta dinga kan siem a nih a. Chun pakhat chu Haflong-a Jedidiah-in a sak Lungrunpui Di ti kha. Kha chu chu ka ruolpa hla dinga kan siem a na. Chuong vel chu ni ka hla siem dan hai chu. A ṭha, a lawm a um. Lungrunpui Di ti Jedidiah-in hla a hung sak kha, thiem deu a hung sak kha. Vawizanin ka hang chieng chau a nih. A phuoktu kha ka lo en sie sie naw a. Jedidiah Zote-in Lungrunpui Di ti a sak kha. Vawizana ei guest artist Pu Zaitu Kung-in a phuok a nih ti kha ka hang hriet chau a, chun thlirtuhai khawma a hang hriet ding ni sien la. A tharin vawizan inthokin lo hang en thar nawk ro. A ṭha lang nawk ni raw se. Aw, tuta ei zawna ding. Kohran inlawina ti a nih a, Kohrana in lawina i mi hril pek thei dim aw? Hril pek thei e. Tuta kohrana kan lawina tak chu EFCI kan lawi a. EFCI. Kan in bul el hi. Biekin an leiin naupanghai khawm a hnaina kan inhawk bawk leiin EFCI kohrana kan inlawi. Voi khat che mi hung dawn nawk ro, ei guest artist a ṭawng hi a fie am a fie naw ti kha. Voi khat char mi hung dawn nawk tu. Kei chun ka hriet fie ngai naw a. Lunginsiet takin mi hung dawn nawk ro. Kei a ti nan tok tin a ti. A va thiem lawm lawm de aw, ei pu chu. EFCI KTP Retzawl. Ka pu pu a pui tak, ka pu pu pui tak, Kilep Zote. A kuoma um lang, mi hang sak pek ngei sien la, lungril le ti tak zetin hang ngaithla lang chu. Phak hla vang vang hleng ka ti. RP Zote, a ṭha. An khuo hriet thei a ni dim aw hotupa? Pu, in khuo kha hang hril pek nawk rawh e. Churachandpur Rengkaia um ka nih. Churachandpur Rengkaia um. An khuo chu Churachandpur Rengkaia um a nih ti report a ni chu. Pu Zaitu Kung, kum upat hnung khawma hieng lawm hin hla i la sak thiem el hi ka sung tak zet che. LR Hmar a inthawk a ni chu. Highlight box, Sylvan, welcome, welcome. Va tar ta de, ya, a tara chu hla la sak thiem zing a ni aw. Vawizan ei guest artist kum 45 ana chu hla inring takin a mi lang sak pek thei hi ei lawm hle a nih. Eini hai ṭhangtharai te, ama kum ang ang chen hi dam inla hla ei la sak pei dim ti dam ka lo ngaituo a. Vawizana ei guest artist hi inpak a um hle a nih. Pathienin a hma ṭhuoi sien la, kum tam tak dam ding le hla thiem taka la sak pei dingin ditsakna ei lan hlan pei a nih. Ka thlir thangvan, thangvan chung siar kawpten di an leng hmun, kawpten nui zai rel a rem si nawh, kan vai du thu ring sa min ti hla kha lunginsiet takin mi hung sak pek thei ding am aw, hnam ro ti a nih a. Ana, amiruokchu pu i sawl ta lo dim aw? Sawl kan lo ve. I sawl naw dinga la chang khat le chang hni chen khawm ni sien la pu i sawl ta lo nge ti ka ti a maw. An mi dim le ngai. A ṭha e. Lawm a um khawp el hi. A kum le inhmel chun hla pathum ang, a kum le inhmel lo chun ti ngai ti. Hla pathum ang sak pek ta, ka en hla khawp el a kei khawm a. Nakie sawl ta lo nga ti ka tia ka ngaituo bawk a. Amiruokchu ama tieng panga inphal tak le chuongchun ama khawma a hne takin hla mi lang sak pek pei kha lawm um em tia. Hieng chen chen hi dam lang hla ka la sak pei di maw ti dam ka lo ngaituo ni. A hla sak sung po po khan thiem ka ti khawp el. Kha vawizana ei guest artist thiem deuin hla mi lang sak pek kha ei lawm hle ni ti chu. A thar a tharin ei lang hril nawk ni sien la. Pu Zaitukung hla i lo sak ve rawn ta in ka hriet, nanga mimal hin hla iengzam i nei ve tam? Nanga mimal hin hla iengzam i nei ve tam ti a ni chu. Kei mimal hin chu hla hi sak chu ka sak ve rawn tak khawp el a. Amiruokchu ka sak zat hi ka lo sim si naw a. Sak chu ka sak rawn ve tak khawp el. I sak zat ti chu ei hang hriet thei ta naw ni chu maw Pu? A ṭha, a ṭha hrim hrim. Lo ngaituo lawk rawh, ti lang si lo ngaituo lawk ding a na. Iengkhawm ngaituo lawkna um lo a, vawizan live stream ei hang thaw thut a na. Ei zawna hai po po, thiem deu nang dawn kha, lawm um ei ti hle a nih. Thisen zungzam. Si ngawi ngawi a ka lo ngai hlak a. Hmel ngei ei hang hmu hi lawm a umin voi khat bek hung sak nawk rawh. I hmel hang hmu reng reng khawm hi an lawm hrim hrim a vawizana i thlirtuhai. Lawm um tak a ni ti chu ei lang suklang nawk sin la. Kei khawm ka lo hmu tum dan che hung hril ka ti aw Pu. I DP-a khan, i DP-a thlalak kha, Kum 40, kum 50 bawr vel ding ka lo sawn che a ni chu. Kha chu, vawizana live ei thaw thut hi, i DP le khan an ang ta naw ta la ka buoi hman vang. I DP le khan chu tlangval deu le na, tlang deu khan hmu kang tum che a ni chu. A ṭha, lawm a um hrim hrim. Hieng chen hi Pathienin nang khawm a hruoi che a. Kum tam tak dam pei ding le hla khawm ni sien la, la sak thiem pei dingin ditsakna kan hlan che a. Annawleh Pu Ina hai hin te hla i la sak ve hlak am aw tu hin? Ni dang chu zan hi hla sak naw lai ka nei naw a, tu lai hin chu ka sak vang ka khawp el a. Ka guitar khawm hi bawma ka thun a, banga nghak a. Ka sak vang ka khawp el. A ni nge. A fie, lawm um nakie ta i zawna hai khan hung dawn pei a. I rawl le i hla thu hai hin ka lo ngaichang chu maw Pu, ka zawi rawng rawng hlak a nih, a ti chu. Sanglur Hmarin. Andrew Zomunsanga lo zal se. Ei pu hi dam sawt sien la, ka ditsak a nih, ditsakna chibai. Kum 74 zet tling ta hla a la sak leiin ka sung hle a nih ka pu hi. Kei khawm ka sung hle a nih, kum 74 a ni ta khawmin hla pahni pathum ei hang insak zo tir nawk an ta tu khan. Ama tieng harsatna iengkhawm la um der lo a hung sak pek kha lawm um ei ti hle a nih. Kei a ding chun a fie tawk e, a ṭha lawm um. Sawt deu mi dampui raw se, ngai an hawi e. Kan net a ṭha naw leiin du. Khawsawt a suk um bek bek el a nih. I hmel hang hmuin khawsawt a um ti tam takin an hung ti ve a. Ni lawm um em ti a te khawm. I DP-a ka hmu tum dan che le khan an ang ta naw ta lo a. I vawizan ei hang inpawl thei hi lawm um ka ti khawp el a. Hieng ang ngirhmun chen chen a, tulai ṭhangthar hai hi chu kan phak khawm ka ring ta naw a, til ka ti. Lo pha ta ang hrim inlang khawm nangma chen chen kan ni huna chu hla khawm hi kan sak pei ka ring ta naw a. A vel vela lawm um em leiin ka lo hril nawk a ni chu. Hlak chu le, nun hlui ei hriet suok rum rum el a. Pathienin mi veng sien la, damna le hriselnain khuonu'n umpui pei sien la che, ka la hmu ve thei ngeina ding chein lo dam vawng vawng rawh aw pu, ti le chu. Lungsiet a um hlak insaktir ta naw ro. Lungsiet um an. Lungsiet ti hla pathum ei insaktir ta. Ama tieng panga sawl pal a ti ti kha inlau bawk si, ei ngainuom bawk si. Amiruokchu ei request hai a mi hang sak pek zo kha ei lawm hle a nih ti chu ei lo suklang nawk nasa. Kan vai bu chu samin ti hla kha ei hung sak dan le kha la hung sak suok dan tawi ti ei mi hril, ei mi hung dawn thei le lawm hle a nih. Tuta hung ti hi maw pu. Kan vai du thu ring samin ti hla kha i hung sak dan le kha hla a hung suok dan kha tawi tiin i mi hung hril, i mi hung dawn thei chun lawm hle a tih a ti a ni chu. Arasi lai var tak Hmar arasi ni si dingin ka ditsak bawk che. Hi lai hi. Ai, kan vai du thu ring samin ti hla kha. Hi lai kei a phuok ka ni naw a maw. Pu L K Vom a phuok a nih a. A la phuok kha phal takin sak dingin a mi put lei khan. Tak tak el a nia. Kei a phuok an naw a, L.K. Vom a phuok a nih. Famtatu L.K. Vom a phuok. A chunga F.H. A ṭawng chu a fie am aw? Aw, a fie an ti a ṭha e. Kei chu a kar le ka hriet naw khawmin, thlirtuhaiin an lo hriet phawt le ka ti a. Aw, kei a phuok an naw a, Pu L.K. Vom, famta Pu L.K. Vom a phuok a nih. Pu L.K. Vom a hla phuok a ni leiin a hung hril thei naw ni ti chu chunga khan ei lo hre thiam sien la ṭha ang a ti. A fie. Pu, dam vawng vawng rawh aw. Elori Vankal. Pu Zaituokung hin ama mimalin hla phuok a nei ve tam? A nei chun iengzam a phuok ta a? Nakie khan kan lo hril ta a, ama mimal takin hla pali a phuok ve an ta ti chu. Ei hung repeat ni raw se. Annawleh Pu, mipuihai kuom, thlirtuhai kuoma hril nuom i nei khiet am aw? Aw, ka nei. Ni hril ka ti aw. Awle, awle. Tulaia ṭhalaihai laia ka thil inchah nuom chu, tulai ṭhangthar ṭhalaihai hi hla sak an thiem em em a, keini a hluihai chun kan hriet naw a, hrang hluihai an hla sak thiem dan. Amiruokchu ka sawiselna pakhat a um a, hla phuok kawnga hin maw, hla an phuok a, ei hla ṭawng hi a tlawm taluo ta a. Hla ṭawng ni loin, khawlai ding ṭawng hi, bazar ṭawng hi, a thluk an siem a. Kha lei khan an hung sak a. Ei hla ṭawng hi a mawi a, mawi tam a tam ve ni. Ei hla ṭawng hi a va hausa ve na. Hi hi dap ngun met hai sien la, hla an phuok a ni khawmin ei hla ṭawng hi dap ngun met hai sien la, ka zuk nuom khawp el a. A san chu bazara hienga en biekna ṭawng kha a thluk an siem a, an hung sak el a. Hnam danghai nek khawmin hla ṭawng ei hausa lem a nih. Hnam dang tam takhai nek khawmin. Chuleiin hla phuok kawnga hin ṭhalaihai hin, lai hla man an hung phuok khawmin, hla ṭawng a um a, bazar ṭawng a um a, khawlai ding ṭawng a um a nih. Chu chu hla ṭawng hi hung hmang rawn met hai sien la, ti chu ṭhangtharhai hla phuoktuhai kan pui nuom man kan cha nuom a nih hi, hi tulaia kan voi bet bet pakhat a nih. Acha. Lawm um eng tia. Tuta ei guest artist ei puin a min cha kha ṭhangtharhai la, ei hriet el chau ni loin zawm tum seng dingin ei hang infiel a nih. Darkar 1 chung hun ei lo hmang ta a, hi vawizan hun intepter tak kara i inpawlpui thei dinga hun i mi pek hi ka lawm a. Hieng chen hun i mi pek hi lawmthu i chunga ka hril a Pu. Hma tieng pei khawm Pathienin i hma ṭhuoi sien la, Pathienin sawt tak a dam dingin ditsakna kan hlan che a, sawt tak dam ding ditsakna kan hlan che a. Pathienin i hma ṭhuoi sien la, mihai ta dinga malsawmna ni pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni raw se. Vawizana ding chun hieng chen khat ni sien la, mangṭha. Rengin mangṭha. Ka lawm. Mangṭha.